dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Dagiti natulnog, ababaunan. Idion una na apanawan o Bing, adamay sa adon niya akas taunay ti kinabaknang na. Awan asawa, ken awan met anak na. Isu atap no adda kadwana iti pimmalasyo abalay na, nangala iti babaunan na. Ngam, awan agbayag ababaunan na. Iti may nga aldaw ka. Anya tinagan mo? Lydia, Doña Sabel. Anya ti mo matrabahuan? Amok ti agluto, aglinis, aginnaw. Amin at trabaho iti unag kanruar ti balay, amok amin nga aramidan. Nagagata ka babaunan, Doña Sabel. Masapa ak nga agriing, tapno ado ti malpas ko at trabaho. Kita nupod no amin dagita nga ibagbakam. Ikan kay ti makabulan. Tapno mapanak na kam dagita nga imbagam kanya. Agyamanak, Doña Sabel. Kang runaan unay agalad abirbiro kak iti may sa abapaunan. Kat jay natulnog. Jay amuna asurutan dagiti bagakan kwa na. Tano di na ammo ti agtulnog, papanawak adagos. Asino di kasarsarita ni Doña Sabel? Panagkunak, isu ti alaon na babaunan. Mga alamanan iti kanayunan na babaunan. Kurangan na ta babaunan na. Bay ama, ado mo ti kwarta na pagtangdan na. Sa bagay, mayat mo't kit di atap no adda kadwata. Lumag-anton ti trabaho ta. Agmalmalumaklaangan nga tugtugaw. Lydia, anak, si kakadinday ta. Wan tatang, si Mang Putakon. Agmalmalum nga awan ka dito balay. Simrekak namin kas babaunan ka ni Doña Sabel. Nabasa kami nga agkasapulan da iti babaunan. Anak ko, ado ti mangibagbagaan na unget day adon niya. Urayan kasapulan namin nga agtrabaho tapno maipaagas kayo, tatang. Anak, saan nakapagtanakan? Lakaya kon. Naaklon ko na agpatinggalangan dito iti biyag ko. Saan kayong agsawi iti kasta, tatang? Agtrabaho tapno maipaagas kayo. Oy, anya tinagan mo? Lydia, tinagan ko, nana. Siyak ti baro ababaunan ditoy. Sige, kalpasan ti panagdalos mo, aglaba ka. Anya? Ket kalpasan ti panaglabam. Linisam tinalawa a hardin. Saan kayong agtrabaho? Adda ka matan. Apay paylaeng nga agtrabaho kami. Mayat ti agtugtugaw. Mangan takit de, kabayatan nga agtugtugaw ta. Bure ka. Sigurado ka, adi na ta makita dito ni Doña Sabel. Di na masangot, agsursur iti amin apasat da ito nalawa abalay na. Payam ani Lydia, ti agtrabaho ka dagiti amin at trabaho dito, oy. Kunakan ka. Mayat no adda baro ababaunan. Agtugtugaw talatan. Apay akas lasyak mo't lang trabaho. Ayan nan may dagiti kakadwa kababaunan. Lydia, Doña Sabel. apay ngagmay maysa kang aglutluto. Napanan dagiti kakaduam. Ay, Jackman, amo. Itayak pa'y ngagmay sang agtrabaho, Doña Sabel. Napanan dagiti kakaduam ababaunan. Jack, amo, Doña Sabel. Iso ngay nalakatamok adumtang ti panawan asumadot da. Kat di na kayatan tagtrabaho. Kasta ka di? Sandan nga mo tagturnog. Lydia, linisam amin asiled dito balay ko. Adalang may sa asiled asan amabalin asumrak kay Jai. Taapay, Doña Sabel? Saan na masapol amamwam no apay. Tibilin ko, ti surutam.
Wan Doña Isabel, surutak day ta nga imbagayo. Ay, saan mo apat yun ti ibagbagakan ka ni Doña Isabela? Ha? Apay asaan, nana? Anya lang mo ti karga, jay silid nga iparparin na, alinisan tayo. Ha? Dagiti daan nagamgamit na. Saan namutin nga usaran dagi jay? Dagita laeng? Wan, kasta launa ti panangiparit na. Sumrek kalat tano kayat mo. Di mo patpatyo ni Doña Isabel. Nabanugak, tatang. Nagadungamin ti tre na bahok iji balay ni Doña Isabel. Maano sampay ka day, anak ko? An-anusak para kada kayo, tatang. Kasamlay tabagim, Lydia. Saan mo kumaparigatan para laang kanyak? Kabaelak, tatang. Saan kayo kumaamadanagan kanya? Awan serbiyo ababonan. Nasaysayatan na pumanaw kayo dito'y balay ko. Apay apapanawon da kami, Doña Isabel. Awan mo't madi nga inaramid me. Kunak nagtrabaho kayo. Ngamsan mo't gayam. Day talag tugtugaw tar aramidin nyo. Ti kunayo siguro katjakam mo. Amok ani Lydia tinagipulong ken ka Doña Isabel. Apay apatsem day ja babae. Idin to tamas na baybayag kami nga amang ngem iso. Awan tempol pulong kanyak ni Lydia. Ah, Siyak abis mo tinakakita kada kayo nga day talag tugtugaw tar aramidin nyo. Namin adon anapanagnikak asan kayo trabaho. Ha? Iso pumano kayo. Awan ti panagtalag ko kada kayo at dua. Pinapanaw ko dagiti dua babawnan. Tasandan anatulnog. Ay, kaasi damat, Doña Isabel. Apay kumaakasyam ida. Eden to tasimmadot dan. Si kalangan ti mayak ngagtrabaho. Ah? Amoyo dayta? Balay ko day toy, Lydia. Katamo kami na mapaspasamak ditoy. Jak tutuladon ida, Doña Isabel. Nasayat. Kanjay bilin ko kan ka. Saan ka mabalin asumrak ijay silid, ijay ngato? Uwan, Doña Isabel. Surutak dayta nga imbagayo. Sana bale, taddan to maya kaduam ngagtrabaho. Saan kan ngagmaymaysa? siyak ni Janong. Siyak tinala ni Doña Isabel akadwam ditoy. Ah, si kagayam dya imbaga na kanyak idinaudi ang nagsarita kami. Narigat ka diti trabaho ditoy? No, agmaymaysa ka, narigat. Ngam, gaputa adakan akadwak, saan ako na marigatan? Agtinulong tan Lydia. Jakmat kaya't amarigatan ka. Adala ang bili ni Doña Isabel. Apatsak nga uray si kakatrumbang atong palam. Anya day ta? Saan ta ka no ang mabalin asumrak ijay silid ijay ngato? Wala. Masapol nga agtulnog ta. No day ta ti kayat na. Nakitak anagagat kayo. Iso akayat kayo akalanglang amangan. Isumat lagayam nga adu ti impalutuyo kada kami, Doña Isabel. Wan, kan kayat ko amam-am mo kayo anaymbag. Si Lydia. Adda ka di pa'y dagitisaan ko nga amo, may papankan ka. Nalabit asaan nyo pa'y nga amo. Kan awan ti nakaibaga kada kayo, masakit ti amak. Kasta ka di. Nabayagan akayat ko ang mapaagasan. Kat maragsakan na, tain naladak ababaunan nyo. Tapno makaurnungak iti pagpaagas ni tatang ko. Kat si kamat Janong. Anya ti jak mo may papan iti biyag mo. Ulila akong Doña Isabel. Di makila ka dagiti kabagyak. Ket itataddan panunot ko. Kaya't ko nga ang trabaho, tapno makaadalak. Mayat matgayam ti pakasaritan ti biyagyo. Napnuan adal. Oh, sige, magantayon. Selebrasyon para itinaan-anay a panagkaammo tayo. Saan mo tinakanayan arumar ni Doña Isabel? Dita silid na. Uwan nga rod. Bilin na kanya nga ipan ko na silid na ti kanon na.
Adda suspitsak. Amangan mo't no masakit ti dunya. Anya? No itulod mo ti kanan na. Damagaman kan kuhanan no anya ti marikrik na na. O sige, Das ka na matulungan ta. No adarikrik na na. Doña Isabel, adto yan ti kanan nyo. Parabaw mo lang dita. Kat mabalin mo ti pumanaw. Anya ka di ti marikrik nayo? Kaya't na kayo atulungan ka ni Janong. Nakapsot akon. Awanan ti maaramidan nyo po'y. Gaputan akaron ti sakit ko. Saanan amaagasan. Anya? Kat nasaya at matanatulnog kayo at kini Janong ababaunag. Anya ti kaya siya asawan, Doña Isabel? Lukatan nyo ti silet, ijay nga to. Mabalin min alukatan? Wan, doa kayo kini Janong. Kat no anyaman ti makita yu ijay. Kukwayon. Anya? Amok ang makatulong da ijay kada kayo. Sige, ayabam ni Janong. Kat lukatan nyo jay silet, ijay nga to. Wan, Doña Isabel. Sa dinong ti papalanta. Inikan na tan iti pamalubos ni Doña Isabel, amang ilukat jay sila di jay nga to. Ti iparparit na asiled. Wan, iso nga intalo katanan. O sige. Intang nga din. Nagadukot tilak na da ito arida wen. Nupod no adaan agamit ti karga da iti asilid. Apay akas na unay ti pan nakailak na. Aday ta. Ha? Ada, nabuntuon iti tenga. Ngam, nakaluban iti nalawa alupot. Kitain taman no nya day ta. Nabuntuon Ay, balitok da ito. Nagadumutan. Naduma-dumang alahas. Nagado a kinabak ng daytoy, Janong. Intay baga ka ni Doña Isabel. Dalasam. Ha? Hala. Natayan ni Doña Isabel. Kaya't nasawan. Kukuwatan ti imbatin a kinabak nang. Ay na, may paagas kumutlangan ni tatang ko. Maituloy kumatlangan ti panagadal ko. Gapo iti panagtulnog dalidya ken Janong ubing na ipaima kadakwada ti adu a kinabaknang ni Doña Isabel. Ngem nagtalinaed latta ti kinasayaat ken kinapakumbabada a tao. Ket ti kinabaknang nga impaima ni Doña Isabel kadakwada naparangay da. Katkas panagyaman da iti pendesyon anaawat da, tumultulong da iti akasapulan iti tulong da. Bueno obing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng ti sao.
Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.